Ҫӑлавҫӑсен ӗҫӗ мухтавлӑ, ҫав вӑхӑтрах питӗ хӑрушӑ. Кӑҫал 200 ытла ача хӑйӗн пурнӑҫне хӗрхенмесӗр ҫынсене ҫӑлса хӑварнӑ инкекрен. Хастар ачасене патшалӑх шайӗнчех чыслаҫҫӗ. Ҫак сӑлтавпа паян республикӑри икӗ маттура правительство ҫуртне чӗнсе илчӗҫ. Вӑрнарти Нойкӑсен ҫемйи кӑҫал ҫу уйӑхӗнче ҫӗрулми лартнӑ. Ӗҫе вӗҫлесен Данила, Кирилл тата Никита юлташӗсемпе кӳлле шыва кӗме каять. Юлташӗсенчен пӗри шывра путма пуҫласан тепри ӑна ҫӑлма сикет. Шуйханура ачасем пӗр-пӗрне путарма тытӑнаҫҫӗ. Данила тусӗсем кӑшкӑрнине илтсен ачасене ҫӑлма васкать. Чӑнкӑ ҫыран хӗрринче йывӑҫ тымарне тытса урине тӑсса парать. Юлташӗсене ҫӑлсан киле килсе ҫывӑрма выртать. Амӑшӗ вӑл паттӑрлӑх кӑтартнине путакансен ашшӗ тав тума килсен ҫеҫ пӗлет. Эп хамӑн ачашӑн питӗ мухтанатӑп, лайӑх поступок тунӑшӑн, ҫын пурнӑҫне сыватса ҫӑлса хӑварнӑшӑн. Молодец. Лайӑх ҫын ӳстер. Данила пулӑшу урине тӑснӑ пулсан Канаш районӗнчи Ваня Андреев пулӑшу аллине парать. Ача садне ҫӳрекен пӗр арҫын ача велосипедпа ярӑннӑ чухне туллиех шыв тӑракан канализаци шӑтӑкне чӑмсан Ваня пӗр тӑхтамасӑр унта чупать. Кӗҫ-вӗҫ шыв айне каякан ачана ҫӑлать вӑл. Иванпала Данила. Вӗсен хӑйсен пурнӑҫӗнче пысӑк, шутламасӑрах тесе каламалла ӗнтӗ, пысӑк паттӑрлӑх кӑтартаҫҫӗ вӗсем. Вӗсем кайран анчах ӑнланса илчӗҫ, наверное, хӑйсем мӗнле паттӑрлӑх ӗҫ тунине. Но ҫав вӑхӑтра ытти ачисем, пӗрле выляканнисем йывӑрлӑха кӗрсе ӳксессӗн вӗсем шутламасӑрах вӗсене пулӑшу пама хатӗр пулнӑ. Мӗншӗн каласшӑн эп сире? Пирӗн, наверное, вӑл Россия халӑхӗн тӗпӗнче тӑрать вӑл ҫав япала вӑл. Ашшӗ-амӑш вӗрентнинче, шкулта мӗнле вӗрентнинчен. Вӑл ҫынна ҫав йывӑрлӑ вӑхӑтра хӑйсем ҫинчен шутламасӑр тепӗр ҫынна пулӑшас енӗпеле. Ачасен ырӑ ӗҫне хакласа иккӗшне те ҫын пурнӑҫне ҫӑлнӑшӑн медаль пачӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юлия Важенина, Бахтияр Велиев.